Ukiuni kingulliunerusuni inuutissarsiutitigut ilinniartitaanerit pisortaniit pingaartinneqarlutik piorsaavigineqartuarput. Ullumikkut qinigassat siornatigumut naleqqiullugit amerlaneroqaat aammali ilinniartumut ataasiakkaamut annertunerusumik piumasaqarfiulerlutik. Ajoraluartumik inuutissarsiutigiligassaminnik ilinniarlutik aallartittartut amerlasoorujussuit taamaatitsiinnartarput. Ilaatigut atualersut affaat tikillugit unitsitsisarlutik. Ullumikkut aqagulu aallakaatitsinissatsinni ilinniarfiit pingasut peqqutaaqataasinnaasunik paasiniaavigissavagut. Ullumikkut peqqissaasunngorniarluni atuarfik, tassa Sundhedsmedhjælperskolen, kiisalu savimminilerinermik ilinniarfik paasiniaavigissavagut. Peqqissaasunngorniat atualeruttortut iserfigaagut. Kan du inddele pharynx? Hvis du nu skulle inddele det, er der nogen andre, der kan? Birgitte? Rhinopharynx og oropharynx og hypopharynx. Ja, oropharynx. Hvordan vil du beskrive det? Mundsvælg. Ja. Kan du vise mundsvælget på dig selv? Den hænger her. Ja, hvis du lukker munden rigtig højt op og ser ind bag ved, så kigger du faktisk ind på mundsvælget. Ja. Hvad er cavum nasis opgave? Hvad bruger vi det, næsehulerummet til? Maani atuarnersoq malinnaaffigilaaratsigu oqaatsit ilaat paasiuminaatsorujussuupput latinerisuujullutik. Illit meeqqat atuarfianni latinerisut atuarnikuuit? Naa, atuarnikuunngilanga aatsaat, maaniilerama tusarpakka latinerit oqaasii. Taamatut atuartitaalluni nalunarpa? Soorunami aatsaat tusaqqaarlugu nalunartorujussuuvoq. Ila paasiuminaannermik taava qallunaatuumut nutseraangamik aamma uagut kalaallisut paasisariaqaratsigit sunaanersoq. Suna pineqavinnersoq. Taannartaa ajornarpa? Taannartaa artornakusoortaqaaq, ilaanni atissaaruttaratsigit kalaallisut qanoq ateqarnersut qallunaatut atseraluarlugit. Isumaqarpit ilinniartunut arlalinnik tamanna ajornartorsiutaasartoq? Suu, tassa malinnaanngikkaanni ila, soorlu assersuutigalugu ulloq ataaseq atuanngitsooraanni, pinngitsooraanni qimataasussaagami. Taava isumaqarpunga ajornartorsiutaasartoq, tassami. Ataasiakkaajunngikkaluartugu aamma tamanut. Tamaani atuartartunut ajornartorsiutaasarpoq. Illit nammineq siornatigut maani atuarsimagaluarlutit ilinniarnerit taamaatillugu aappassaa atualerput. Tamanna suna peqqutaalluni atuarunnaaraluarpit? Qanoq oqassaanga. Aamma oqarsinnaavunga ajornartorsiorsimallunga kisianni taanna peqqutigerpiarnagu asoornikuugama. Maannakkut atuarneq qanoq igaajuk? Ajunngeqaaq, paasisimasaqarneroqaanga taavalu napparsimmavimmi suleriaarama ilisarnartoqarneroqaaq. Aamma peruallassimanerit apeqqutaava? Immaqa suu taamaalluarsinnaavoq. Tassami imminut tatigisariaqarpoq ila. Imminut oqarfigisinnaasariaqarpoq sapissanngilara, imminut nangartarluni ajorami. Qinnuteqartartut taamaaginnarpa, amerliartorpat, ikiliartorpat imaluunniit taamaaginnarpa? Qinnuteqartartut uanga maanili aallartikkimaa 82-imi allanngoriartornera malunnarpoq soorlu taamanikkut qinnuteqartartut amerlasoorujussuullutik taavalu aamma ingerlatsisinnaasut amerlanerullutik massakkut soorlu ikiliartortut. Qinnuteqartartut ingerlatsisinnaasut taavalu aamma naammassinnittartut aamma ikiliartortut. Illit suna peqqutaasoraajuk? Peqqutit amerlasuupilussuupput, aamma isumaqarpunga aamma Taamanikkut 60-ikkut naalernerani 70-ikkunni perorsaaneq taamanikkut pisuunngitsoq navianngitsoq angerlarsimaffinni atuarfinnilu ingerlatsineq. Perorsaaneq tassa meeqqanut ulluinnarni, ja. Meeqqat atugaatigineqarpoq. Piumasaqarfigineqanngikkunik aamma soorunami inersimasunngoruni suusupaginnissapput suliffissaminnik ilinniagassaminnik allanillu. Isumaqarpoq taamani uanga taanna perorsaaneq massakkut ullumikkut malunniussimasoq. Isumaqarpunga taanna pissutaanngitsoq navianngitsoq. Qanormi maanga atualertartut qanoq piumasaqarfigineqartarpat? Susinnaasariaqarpat? Naammassinnissagunik. Piumasaqaatigaavut maani qinnuteqarniartut atuarsimasariaqartut, nutaanngitsut atorlugu 9. klasse mi soraarummeersimassallutik. Taavalu angusimassaat mikinerpaamik qallunaatut kisitsisinullu seksiusussaasut gennemsnit. Taava massakkut atortut naapertorlugu 11. klassimi anisimasariaqarput misilissimallutik. Taakkulu piumasat saniatigut aamma piumasariaqarput ukiup affaa mikinerpaamik ukiorluunniit ilivitsoq suliffimmi ataatsimik. Taavalu aamma suugaluaruniluunniit soqutaanngilaq taama allagarserlugu suliffimminngaanniit uppernarsaammik. Taanna isumaqaratta iluaqutaasartoq. Suliffimmi sungiussimasariaqaramik. Taamaanngikkaangami erniinnarsuaq artulertarpaat ilinniartuunertik, aamma piumasavut, ilinniartuutunut piumasatta avataatigut aamma akisussaaffimmik tigusinissaq piumasarigatsigu ilinniartuunerup nalaani. Taannalu iluamik sungiusimanngikkaangamik erniinnarsuaq artulertaramik. Maani atualertartut ullumikkut naluara qanoq sivisutigisumik taamaasimanersoq, kisianni ullumikkut affaat missaat taamaatiinnartarput. Allatulli ilinniarfittut taamanna taamaatittoqartarpoq, agguaqatigiissillugit ukiuni ingerlassimasuni affaat naatsorsuutigissavarput. Soorunalimi assigiinngittarput holdini holdinut. Ilai atanerusarput ilai taamaattut amerlanerusarlutik, kisianni agguaqatigiissillugu 50 procent naatsorsuutigissavarput. Aatsaaginnaq taasatit qallunaatuarnermi taavalu kisitsinermi karakterit appasinnerpaaq imaluunniit mikinerpaajusinnaasaq 6. Taanna maani atualertuni appasippallaamik artorsalertitsisinnaanngilaq maani atuagarsuarmi. Soorunalimi piumasarigaluarparput annertunerusunik angusaqarsimassasut aallartinnginnerminni. Taama aamma misilittakkagut naapertorlugit soorlu HF-imi atuarsimasut oqinaartartupilussuugamikku. Kisianni qinnuteqartartut eqqarsaatigigutsigit taamanna naammassinnissimasut ikippallaarujussuarigami allatut ajornartumik taakkua. Taassuma piumasatsinni mikinerpaamik naammassinnissimasut allatut ajornartumik tigusariaqarput. Taamaalillunilu aamma artorsartut amerlanerullutik. Imaappa taamatut naammassinnittartut piginnaasaat annikinnerussappat? Annikinnerusinnaapput kisianni aappaatigut aamma inuk qanoq ittuunersoq apeqqutaasarpoq. Soorlu piumassuseqaruni soorunalimi angusassaat aamma annertunerullutik. Aamma misilittakkat apeqqutaasorujussuugamik ilaa soorlu. Ukiut ataasiinnarmik, aala, ukiorluunniit ataaseq sulisimagaluarlutik. Paasisimanngikkunikku iluamik suliffiup qanoq paanissaa. Akisussaaffimmiillu tigusinissaq qanoq pingaartigisoq. Pikkorikkaluarunilluunniit taava aamma. Karakterissagaluarunilluunniit aamma taanna suliassaq naammassisinnaanngikkunikku iluamik aamma ingerlaqqissinnaakkullutik. Suummi taava peqqutigalugu taamaatiinnartarpat? Atuagarsorneq apeqqutaasinnaavoq ilaa, ilaasa artornartorsiutigisaramikku, uku atuakkagut paasisussaagatsigu atuarlugillu paasillugillu. Illit nammineq taamaatiinnarnikuugaluarpit? Ja. Suna peqqutigalugu? Atuagarsorninni artornartorsiornikuugama. Qinnuteqarninni paasiniarsimasagaluarpammi soorunami qanoq ilinniagaqartussaallutit? Ja, forskolemi angusiga tassa forskoleqqaartarta ila qaammatit tallimat. Taava tassani anguseriarlunga. Taava 10-oreeratta aamma 10-oreeqqikkatta, suli oqimaallinerugami. Tamanna nalunngerinngikkaluarpiuk? Nalunngilara. Sortaa artornarami? Suna illit nammineq tikkuarsinnaaviuk artornarnerpaatut? Tamanna sorleq? Tassami atuakkassat assigiinngittarput ilaa, taava arlaat artornarnerugami? 10-oreerluni artornarnerup praktikkerluni uanga isinninngaanniit ajunnginneruvoq ilaa, nalunngereerakku maanga qinnuteqarnialerama imaattoq napparsimmavimmi sulinerussalluta. Taamaatikkavit taava atualerqinnikuuvutit massakkut? Napparsimmavimmi suleriarlunga utoqqarnilu. Taava qinnuteqaqqippunga tamaat. Taava artornannginnerusuara massakkut. Sunamita peqqutaalluni? Immaqa sulininni paasiortorsimariarakkit suut nappaatit assigiinngitsut. Taava atuagarsorninni ajornannginnerullutik. Illit qanittukkut naammassisussaavutit. Arlaannik ajornartorsiuteqarnikuunngivippit? Naamik, aallarteqqaarama aamma ajornartorsiuliarnikuuvunga kisianni annertuumiunngitsoq. Suna ajornartorsiutigiga? Atuagarsorneq aamma. Taava kisianni qaangersimava? Suu, qaangerpara. Qanormi soorlu ilinniarniaraangassi maani najugaqarneq init angisuujunngillat. Taavalu arlaliullutik. Qanoq ilinniarniarnissinni tamanna sunniuteqartarpa? Kananiittoq ataani klasseq atortarparput, soorlu soorummeerniaraangatta aqagumut. Taava soorummeernissaq qanilligaangami aamma takanna atortarparput ataatsimoorluta. Tassa eqqissillusi ilinniarsinnaasarput? Suu. Ulluinnarnimi? Ulluinnarni inigut atortarpagut. Kisianni aamma imatut iluamik sullivissaaneq ajorpoq imaattoq. Nipiliortoqartarami soorlu meeqqalluunniit. Taakkua init tassa meeraalli aamma maani atuarpunga. Ineeqqat qassinik taava tassami kisimiit taakkua kisimiittassappat kisianni ilai aamma arlaqartarput ineeqqat. Qassiusoq? Soorlu eqqarsaatigigutsigu atuaqaterput marlunnik meeraallu senitarfiit pingasut atorpaat. Aamma toqqissisimanarunanngilaq ilaa taannaalluni taama init mikitigisut. Matuersaaterpassuillu taama tigummissallugit. Skaavit immikkut aamma matuersaateqarami. Iggavimmi aamma taama matuersaatit. Suna tamaat parnaarsortarama. Qinnuteqassamaartunut inuusuttunut sundhedsmedhjælperitut atuarusuttunut arlaannik siunnersuuteqarsinnaavisi? Qanoq isiorunik ilinniarnertik ajunnginnerusumik ingerlassinnaava? Soorlu qitornaqarani ila atuaraanni ajunnginnerussooq, soorlu qitornallit ajornartorsiutigisaramik meeqqatik napparsimagaat paarsisussaqartinneq ajoramikkit. Taavalu aamma praktikkileraangamik unnukkoortaramik unnuarsiorlutillu paarsisussaartarput. Isumaqarpisi tamanna peqqutaaqataasoq taama amerlatigisut ilinniarnerminni taamaatitsisarnerannik? Taakku aamma peqqutaaqataasinnaapput. Aamma soorunami atuagarsorneq aamma taanna peqqutaaqataavoq. Aamma oqaatsinik ajornartorsiuteqartarami ilai ilinniartut. Piumasarineqartarami qallunaatut kalaallisullu oqalussinnaanissaq. Taava ilaasa piareersimaffiginagu iserfigisaramikku manna. Kalaallisuinnaq oqalussinnaallutik. Naamik, qallunaatut oqaatsit ajornartorsiutigilaartaramik. Qanormi ilinniartitsisut? Qassit kalaallisut ilinniartitsisinnaappat, qassillu qallunaatut? Ilinniartitsisugut qallunaaginnaviupput tamaani atuarfitsinni. Taavalu aamma napparsimavimmi praktikkeraangatta aamma saaffigisartakkagut qallunaaginnaallutik aamma. Tassa imaappoq qallunaat piginnaasat pitsaalluinnartuusariaqarput maani. Maannalu saviminnilerinermi ilinniarfimmi atuartut sammissavagut. Tassa ilissi imaat 1987-imi maani saviminnilerinermi ilinniarfimmi aallartippusi IFG-erlusi. Ukiut taakku ingerlanerini taamaatittut qassiuppammi taava? Ilissi klassissini. Uanga klassitsinni immaqa sisamat. Naamik, tassa soraarput. Illimmi Tina, ilissi tamassivisi suli? Ja, suli tamattaagallarpugut. Tassa ilissi ajornartorsiutit isiginngilarsi taamaatittartut. Ajornartorsiutit isiginaveersaartarparput sunnertinnialeqiit immaqa soorlu eqqarsaatigivallaarlugit inortuisarpallaat soorlu tamakku. Sisamaannaat taamaatissimassappat ajornartorsiutaavallaarnavianngilaq. Tassami taanna IFG iluaniinnginnami uku STR iluaniikkami. Taava uanga IFG iluaniittugut suli immaqa anisitaaseqanngilaq. Tassami anisitaaseqanngilaq ukiut maani suli. Kisianni anisitaasimasaq eqqarsaatigalugu sunami taava pissutaasimavat tassani? Sinnattoortarnerit. Taava ullaaq eqiasittarsimagama. Imaanngilaq immikkut nammineq ajornartorsiuteqarlutit taamaatittartut. Ilaatigut immikkut ajornartorsiuteqarlutik taamaatitseqartarput. Immaqa eqqarsaatigisinnaavarput meerallit immaqaluunniit arlaannik patseqarlutik. Taava sinnattoortarnerikui arlaannik patseqarsinnaasarput. Aallartikkassi tassa imaat atuarfik tamaat isigalugu. Sisamaannaat taamaatissimassappat? Naa. Naa. 87-iminngaanniit eqqarsaatigissagatsigit tassa ilinniartooqatigiilluta massakkut suli ingerlasugut oqalussigaangatsigit 50 procent immaqa iningajallugu naamik, tassa taamaatiinnarsimasarput. Tassa atuanngitsoortarnerit pissutiginerullugit? Ja, immaqa amerlanertigut taamaattarput. Atuakkagullu immaqa aamma qallunaatuunerisarnerit pillugit. Ajornartorsiutigisarassi tamakku? Tassami ilaatigut. Imaat meeqqat atuarfiini tamakku ilinniarsimannginnassi qallunaatut atuartarnerit? Taamaakkaluarpoq. Immaqa apeqqutaanerusarpoq folkeskolemi ilinniarsimanermi ilinniartitsinermi immaqa apeqqutaanerusarpoq. Qanoq ilinniarluartinneqarsimatiginersoq. Maluginiartarpisi soorlu, naluara imaat qallunaaqqanik imaat atuaqateqartarnersusi imaluunniit qallunaat kalaallisullu oqalussinnaasunik. Assigiinngissuteqarnersoq kalaallisuinnaq atuarsimasut taavalu aamma akuleriillugit oqaatsit taakku marluk imaat atuartartut akornanni. Ajornartorsiutigisarparput soorlu assersuutigisinnaavara affarmik qallunaaq uagutsinngaanniit qanoq oqassuunga ilisimasaqarnerusarpoq, atuakkat ilisimanerusaramik ila ima qallunaatut taava uagut immaqa kalaaliunerusut nalersarnerusarpugut atuakkat. Imaaginnarpoq qallunaat imaat atuarsinnaammata taakku qallunaajaqqat. Imaluunniit suna? Ja, immaqa taanna annermik patsisaanerusinnaavoq soorlu. Uagut iluamik atuakkagut qallunaat paasilluarsimanngikkutsigu taanna suliassarput imarisaa ima ingerlariaaseqartoq iluamik paaserpiarneq ajorparput. Kisianni soorunami ilinniartitsitarpaatigut taamatut periaasivik. Taava imaanngilaq imaat, qallunaajaqqat ilinniartitsisui pitsaanerusimasut kalaallit ilinniartitsisut naleqqiullugit. Taamaasinnaavoq, imaassinnaavoq aamma kalaaliaraasimappat ilinniartitsisut taassuma paasitikkuminaatsisinnaavaa ilinniartoq folkeskolemi qanitarpioqartariaaseq. Ima paasisakka naapertorlugit soorlu matematikkikkut, fysikkikkut ajornartorsiutaangaatsiarput. Ilissi aamma taanna malugisimavisiuk? Uagut tamakkununnga ajorpugut. Tassami. Fællesfagimi matematikkertarpugut, kisianni imaattukuluup ajornartorsiutigineq ajorparput. Folkeskolemi pereersimasagut amerlanerit pisaratsigit. Arnaalluni taama imaat manna savimililerinermi ilinniarfiit anguterparpassuupput. Arnaalluni ajornartorsiutaavoq tamanna. Soorlu suna aqqutigalugu. Eqqarsaatigalugu soorlu angutit ilaat allat pissuseqartarput arnanut naleqqiullugu. Ajornalaarpa arnaalluni anguterpassuit akornanniilluni? Sik. Maluginiartarsimanngilara taannartaa tassa. Naa. Tassami immaqa soorlu makku oqimaatilerissagaanni taakkortaat kisimi oqimaatertaa. Isumaqanngilatit taamaattoqartartut arnaanini pissutigalugu. Ilimananngilaq. Soorlu naartulerluni imaluunniit uitaarluni arlaatigulluunniit. Soorunami naartulersimagunik unitsissimassavara oqimaatilereqqusaasimassavat. Qanoq isillugit paasisarpisi ilinniartut taamaatissanersut? Qanoq isillugit piffissaq qanoq sivisutigisoq ingerlareersoq oqarfigisarpisi tassa atorfissaarupputit maani? Tassa siullermik 8 timer sinnertooraangat immaqaluunniit ulovligt fravær taama taasarparput. 8 timer tassa oqaloqatigisarpakka ajornartorsiuteqarnersut. Taavalu 16 timerngoraangat oqaloqatigeqqittarpakka taavalu oqarfigalugit advarselimik, mundtlig advarsel. Taava 24 timerngoraangata inspektørimukartinneqartarput, inspektørillu oqaloqatigalugit. Taavalu 32 timerngoraangata skriftlig advarselertinneqartarput. Taavalu 40 timerngoraangata atuarfimmi anissitaasarput. Ajornartorsioraangatami ilissi qanoq iliuuseqarsinnaasarpisi? Ikiorniarsarisarpagut imatut ilinniarnerinneq pillugu ikiorniarneq ajorpagut. Aamma inuttut ajornartorsiutai aamma ikiorniartarpagut. Assersuusiorsinnaavit? Soorlu qitornaqartoqaruni, qitornaa inissaqanngitsoq meeqqarisarfimmi. Taanna ilaanni peqqutitut taamaatinniarnerminnut eqqartortarpaat. Taava taanna ajornartorsiutaat qaangertinniarlugu atassuteqarfigisinnaasavut tamaasa atassuteqarfigisarpakka. Oqaloqatigalugit una imaappoq, una imaappoq, immaqa taamaatissaaq. Taava ilaannikkooriarluni iluatsitsisarpugut. Qanoq amerlatigisunik iluatsitsisarpisi? Tamatsigunngajak. Taanna assersuutaannaavoq taas kisianni arlalissuarni assersuuteqartoqarsinnaavoq soorlu ilaquttami immaqa toqusoqarsimappat taava oqariartortaraluarpoq taamaatinniarpunga. Kisianni frertissinnaavagut ilinniartut, qinnuteqaamik peqarpugut, qinnuteqaatigisinnaasaanni hjernedalimi. Taannalu atorunikku frersinnaapput immaqa sapaatip-akunnera. Taavalu illoqarfiannut, Nuummiunngippata illoqarfiannut, billetsit siumut kingulliit akilerlugit. Taamaatittartut ilissi ajornartorsiutit isigisarpisi? Uani ilinniartut tassa eqqarsaatigaakka ilinniartut uani EFG-mi immaqaluunniit ST-mi ilinniartut. Tassani ima ingasattumik ajornartorsiutitut eqqaasinnaanngilaq kisianni uani maskinteknisk skole maskinistini, taavalu fagkursusartuni, taavalu teknisk assistent. Tassani qaffasippallaaluatsiarpunga.